Хакасияда ВИЧ чуғынҷыхты хаптырып алған кізілер саны хозылып ла одырча. 2018 чылның 10 айы аразына хорғыстығ ағырығ 363 кізіде табылған. Пылтырғызынаң сала асхынах, че хазнадағы тиксі саннаң теңнестірзе, 9 процентке ӧзіс таныхталча. Республикада сағам ВИЧ-ті чухтыр салған кізілернің тиксі саны 1700 азыра. Мының алнында ағырығ кӧп сабазын чиит улус, 15-29 частығ кізілер аразында тараҷаң. Амды имҷілер танығларына хорғыстығ чуғынҷых ортын паза анаң даа улуғ частығ чонда удаа тоғас сыхты. ВИЧ-инфекция андағ ағырығ, хаҷан кізі ВИЧ-ке чухтыр парза, ол сизінминче, ағырығ па, чох па. Аннаңар ол имҷілерге айланминча, позының хазиин сыныхтабинча, пірее 5-10 чыл ирт парза, аның хази хомайлапча, анда даа ла ол имнег туразы парча. ВИЧ чуғынҷых халғанҷы туста тың тарап парыбысхан. Сибирьдегі регионнарны алза, иң кӧп Иркутск паза Кемерово областьтарында тоғасча. Хонҷых Хызылчар крайында ідӧк ӧткіні хайынча. Хакасияда даа кирек чахсы ла нимес. Республикада ВИЧ-ті тохтадар пӧгіннең чардығлығ тоғыс кӧп апарылча. Чылда нинҷе-нинҷе хатап аймах чӧрімнер иртірілче. Пӱӱл чайғыда Хакасия ВИЧ-ке тест тіп Россиядағы чӧрімге хозылған. Ӧнетін экспедиция регионҷа 1735 километр иртіп, 1900 кізіні сыныхтап парыбысхан. Республикадағы СПИД-кіні Москвада иртчеткен ӧнетін форумда ікінҷі чылы иң артых учреждениелер санында адалча. Пылтыр аның «Хазых чорығы» проекті Россия мариинда ӱзінҷі орынға турысхан. Пістің центр ікінҷі хати конкурста араласхан. И тігі чылда піс алып алғабыс ӱзінҷі место, номинация «Свежий взгляд». Пістің тоғыс полған профилактикадаң, хайди піс апарчабыс тоғыстың чиит кізілернең хада. Пӱӱлгі форум Москвада 26-27 ноябрьда ирткен. Хакасиядағы кіннің тоғызы анда пазох пӧзік паалаға турысты. Россиядағы марығда «Рольға кіріп, проектті чуртир ӱчӱн пілерге кирек» тіп номинацияда ікінҷі орын алды. Пу проект хоостыра ӱгредіг пірігістерінде чиит чоннаң чардығлығ тоғыс апарылча. Ідӧк СПИДтең тоғыр кӱресчең кінде ВИЧ-тіг кізілернең кӧстең кӧске алай ӧменең чоох алысчаң ӧнетін комната пар. Республикада хорғыстығ ағырығны тохтадарға улуғ кӱс салылча. Че иң ӧӧні полған на кізі пос хазиинаңар сағынарға кирек.